олорор Нанда Лена Николаевна. Кэпсээммин результат бөҕөлөөхпүн бэйэм. Урут маннык үөрэ-көтө сылдьар маннык туох синньигэс иҥин буолбатах этим. Здоровай баҕайы этим. Бэйэбэр наһаа маннык симиктэн иҥин хаалбыт этим. Бу февраль ыйга оннук этим. Ынырык элбэх ыарыылаах этим, ынырык элбэх бырааска учуокка турар этим, онтукам иһин барыта суох буолла. Буолан эрэр оттон. Өссө даҕаны биир сылынан өссө үчүгэй олох. Муус здоровай буолуохтаахпын диэн сыл туруорунан сылдьабын. Ону таһынан инбэлиит оҕолоохпун сүрэҕинэн. Кини эмиэ результат бөҕөлөөх. Урут наһаа элбэхтэ приступтуур балыыһаҕа сылга наһаа элбэхтэ киирэр буоллахпытына, билигин приступпут вообще суох. Велосипед даже тэбэбит, уже сайынын бу оҕолору кытта тэҥҥэ оонньуур. Эпилепсиялаах, ол эпилепсиябыт пристуба бу витабрейҥҥа көмөлөстө. Эмиэ сүрэхпитигэр ити кардиобитин оннуктук көмөлөстө. Ити бырааспыт барыта ону билэр. Ол кытыраҕат баһаас Николаевна. Ити кардиолог быраас. Потому что нар под наблюдением. Улум ыарахан баа, улахан баа диагнозтаах. Дилатационная кардиомиопатия диэн. Ону ити быраастар пересадка сердца дииллэр, ону то бу аска олох улахан эрэллээхпин. 15 кыра уолум. Билин CBD уонна черный тмин баар буола вообще манныктара. Ол иһин бартын не хаяни хөсөп. Онно бу биһи аймакпыт Наталья Никитьевна куттуу хырытта биһиги баһаас олох вообще онкологияҕа киирэн тыҥатын операциялатта. Туохаллылар, опухоль. Ону хата Москваҕа ыытаннар туох доброкачественнай буолла. Ону өр наһаа эрэйдээхтик туохтан таҕыста реанимацияттан. Туну бэйэтэ кыратык билэн ордопуйаҕа. Наһаа чөрүсүттааттаах. Кэпсээн. Чэ, Наталья Никитична диэн икки оҕолоохпун, уонча сиэннээхпин. 70 билбит барышы балыыһа ханна баарын да билбэт этим. Онтон бу 76-бар Демискэ ыарыйдым. Ону хата бу дьоннорум көмөлөһөннөр оҕолорум түргэнник Якутскайы буллараннар уонна бу килииттэрим аймахтарым көмөлөһөннөр бу клетка иһиэммин Барсиаха 200 ыйалаҕа да атаҕым да хамсаабат кыргыттарым хамсаталлар эбит. Олох ороҥҥо сыппытым дэлби парализм буолан Барсия пипеткэннэн аһаан испирииһинэн аһаан онно кырбыппын оҕолорум олох хара күстэринэн эмтээннэр оҕолорбун сиэннэрбин уонна кэргэммин аймахтарбын олус таптыыр буоламмын кинини диэххэ бары үлэ ураһайдаспыттарын кэннэ онтон бу килиэккэ истим диэн ночь күҥҥэ хаста да туох система туруораллар этэ аҕыстыы тоҕустуу бытыыҥкан мин санаабар олох көмөлөспөт этэ онтон килиэккэ иһэммин дьэ илиим атаҕым постепенно хамсаан барбыта онтон бу кыргыттарым туруораллар хаамтараллар иҥиннэринэн биир ый ол килиэккэ истим онтон билигин өссө да аһаллыыр санаалаахпын эрэлим улахан Конечно. Олоххо тардыһыым улахан билигин оҕолорбун сиэннэрбин атахтарыгар туралларын көрүөхпүн наада Дьон үйэтэ аатаҕай олоруохха наада олоруохпун баҕарабын кэргэннээхпин кэргэним аҕабын иккитэ иккиэн олоробут эмиэ Вот онон бу үчүгэй туоҕу айбыт академик эбит. Киниэхэ махталым Бэллэҕиннэр түргэнник. Ону өссө да салгыыр санаалаахпын. Оттон результат баар буолан иһэрин бу билигин хаамар буоллум. Баахса хыппыт киһи. Илиибин да көтөхпөт этим. Атахпын да атахпын ыланнар олороллор хайыылар. Эһиил 10 сыл эдэр курдук көстүөҕүм. Эһиил кэллэххинэ били обследованиеҕар кэлэҕин батта, онно атын киһи манна выступайбатта. Өлүөхүмэ токотугар. Бу дойдутугар бараары сылдьар айаҥҥа, айаннаары сылдьар. Система аһатааҕын Аһын уже акаастаабыта. Бээ алгыҥҥа ана шуга. Эрече Махтал. Молодец.